Yo no quería tener más perros. Seguramente muchas personas que nos estén escuchando se verán reflejados en tu caso Mm. y yo creo que no, al final es un espacio también para ayudar a más personas que han vivido o están en ese proceso de duelo, ¿sabes? Cada persona es un mundo, toda la gente necesita su tiempo. 3 meses, 5 meses, un año, 3, Lo 10 años, da necesario. igual. Yo tenía muy claro que no iba a tener más perros. Lo decía en los directos, en los vídeos. Siempre me decían, oye, cógete otro perro que os va a ayudar. No podía. O sea, estaba tan rota, era tan diferente cuando murió Seth a cuando murió Aston, porque no lo puedo explicar. Era un sentimiento de rotura de alma. Y después de 4 meses también vas sanando más, tu corazón ya no está sufriendo tanto. Vimos en Facebook una publicación de la protectora SPAC, que es donde somos ¿Dónde estáis? voluntarias, mi mujer y yo, que habían rescatado 2 cachorritos en Tarragona y no sé, vimos su cara, no sé, Algo te nos dio llamó. algo, no sé qué nos pasó a mi mujer y a mí, que dijimos, vamos a conocerla.